Shibuku shanda ndidilo. Sura di 10 kuira jimo 11. Mbeleko wa ulongo wa Tera. Ajinimbi di ya ulongo wa Tera. Atera waweleshe Abrahamu, Anawur ni Arani. Arani waweleshe Aluti. Arani wawidile kunrinda kwa Ur. Washina Kajdi. Kumangu wao kwa baba gwile. Baba wao adishiwela ume. Wadiji Atera. Abrahamu na Nauri walombele. Wankwa wa Abrahamu wadiji wadina Asarai. Wankwa wa Naur wadiji wadina Amilka. Amilka na Ishka wadiji wanashe warani. Asarai wadiwangaduweleri. Ninga nakola wanashe. Atera wanjigele mwanagwao Abrahamu nishirukulu shao Aluti. Mwanagwao Arani. Na kwegwao Asarai. Wankwao Abrahamu. Orebe watoshilaga kunrinda waku Ur. Washina Kajdi. Ulendo wakushilambo shaku Kenani. Nambo pawaishe kunrinda waku Arani ni watamidishishe. Atera ni walamile yaka mashilaga widi kweranrano. Duzentuji isinku. Ni wawidile kunrinda waku Arani.